Highway runner night on cover of my YouTube channel. Paringe tini belai khna to kotoma tai belai nangmani tai motivation tai okot mangka je sobchen nangkong mani hingangke jani viewers teke jani subscriber rong ni bagai ninya ang tini belai khna to tai belai nangmani okot mana ang tini sanani bagai phai jabu khasn takte bu songnor skip khayewoi je okot mana nor khna angke belai bo khawa nangjaga na tai belai khaba sawana je sengtam bojaga thangi tong abo je saksak kaham kene siniwano tai angtam khajak tong angtam babijak tong abo kaham keno je sisawano je okot mana khnawi ninya ang wansogu pharing hingke kothmani bkha sung bura bersironi khurogo jotono khnawo je agirogo mari mari khnawo je luptangdi tai kwan zero bakhe sung salemani khnawo lubere pap pabere miritu ninya tai Kau sangatangke, lu pengkangke, pa pengkangke, ternyani nangu nenyai, sana ni nangu. Paringke, opo bahake hanjaka, semua opo kaisa kota masih kunsa salahnyai, opo sama nak kahma kenanyai, seng lu bere pa bere mirtu heke, lu pengke pa pengke, tuyu, opo no seng kahma serai buslebo nalanyai. Kaisa raja wo raja belai keno pala kerei, no hancinai belai keno botom saya, tai belai keno binio. Wan sumani haimya aboni bagai o raja bo bini rajo tangkai nagangke bo belai keno rangsa kiri saroni bagai belai keno lo tai bino rajo ongkha belai keno bo rangsa kiri sa je genang ronaro je bini porja ronarni je genang ronarni dagai buya hekeba je kunu beini babe corruption painai bo rangsa no luti puti nyai nanani nangu dah hekal luti puti nate keno jarai joni bororong ni yago kisi peno rangsa girisa kisi peno kerei nani nang baca dah azor ke ora aja tamu khlagi angka bawa rangsa girisa rono tonani bagai hui tonani bagai bokun jaga malia tai belai keno hui tonani bagai bok aisha bolong kutuma bui sogia jaga wo thangai nyai je ajaga noks namai kam kharaka snamai nyai je duar tala karakhe rjangnai anok no hang lainai je sudu aro montri simise saimano je anok ni jaga tai ora jani bisa sengkangke om montri simino tai om montri bai je kenike thang lainai borok a je bolong kuthuma buikise peno thangli meya jaga wo thang lainai borok orang sai risarno huiri lenyani nangkha tai huiri ka hangkano je ora ja to montri no bisas tongo tai bisas tongmani bisingo montri no kaisa tai rajani ya kaisa sabi nalanyani nangkha hakeno din onek balogoi thanani nangka balokte tai balogoi thangde keno raja salsa hangke mujumanani nangka bina je rangsa irisa serda tong kriko bonanyani bagai tai bo gurte hinte ke bo sabi talang thangnai a bolongni hakorni nogo bo thangi soknyani nangka tai bini yak ni sabi kari nai atala koto mana khulogoi nai 2 gram ekdum spor ni kam khara jak abono khulogoi thangai nai bo bini a je rangsai risano khulogoi nai ni bagai habai thanani nangka ta hake habai thanga angkano bo bina rangsai risaro nugui hangke bini bokha belai keno suk santi manani nangu tai bina rangsar no bo thangai nai yo tangai nai yo tui nai yo tai belai keno bini bokha suk santi nani nangu ta hake no bo motamuti aro bisingo habani rangsa kaisa ke nainai tairi sarono bo naibinai je gila je rangsa irisa jaga tongmani no nainai bo bokha kosomai belekna tongtokoi tongmani nangkha tai a jora hangkano je o montri bahanyo a rangsa irisa no nanyani nanyai bolongo thangai spokonyani nangkha tai thangai spokai male dugla mo spokai male a montri belekna wana janani nangkha je tangai o duglam krok jangnani kalai hinnyai tai omo mohra saimang hangke tamong nai hinnyai bo dati phat khlainyai je a dugulam no bo soi nyai talarei kaboi phanyani nangka tamni bai hangke mohra je bo manja hangke bo jeske pono bathari pajangnai je bono saioi nyai je a jaga rangsai risa thangangke hekeba ajangni rangsai risa kama hangke om montri no dos nai tamni bai hangke om montri simino je hakorni lama saimano tai om montri ni yagono kaisa sabi tongo hinnyai tai om montri kiri jaga nyai phat talare nyai bo abolong ni phat khasi nyai je ras mehlok bo phanyani nangkha tai o raja
제프로 랑사 리샤나 나니 뭐 너비신거 이제 비니 버카 속 산팅이 동프로 한가노 어라자 양 누가 달라리 건강마로 뭐 사이말리아 ताई yang je bini rajo heka je bini ras mehlo hongke raja no kemala janani nangkha raja biang thangka je khos khlailanyai belai khno rutuglai tonganyani nangkha kintu yang raja hongke je hakor bolong kuthuk mani hakoro je rangsa hirisa nainai bo lup nangjaginai bo belai khno tongjagai tongani nangkha tai haite keno o raja nai pemini poreng keno bo arang sai risana ya karnyai bo no ki pilah nyai thaibru hangkano tamu hangke dugar talar jak manani nangkha tai dugar talar jak hangkano bo wana jakha sabo talar makla ya tamongkha tamu khlaya tai hake tongte hangkano bo belai kheno chesta naikya ja dugar khulonani bagai tai dugar khulona bagai chesta naimang no tamunan khlakya hangke hake naimang no bo 3-4 din ngi thanani nangka tai 3-4 din hangkano mahirok belai kheno khunyani nangka tai tirok belai kheno kangnani nangka tai siri khonani nangka tai rangsai ri sarong no bo sanani nangka ano tui kisa kharadi ano kisa maisaradi tenengai bo rangsai ri sa rono bo sanani nangka tai rangsai ri sa ajorawo bono tui thopsa bo kharimalia tai mai khopsa bo sarimalia tai hakeno din truk baloi thanani nangka tai yang ras mehlo hangke je raja biang thangka hnanyai je belai kheno khus khailanya nangka tai sigari khlaitani da biang da mosaroi water jaka nake bui beja berhajaka rutuklai sini rutuklai nyai mayangi tonganyani nangka haite keno 6-7 din ngi thanani nangka 6-7 din ngi thangkano ora jangkha mayo khuikya tai tikangkha haike keno bini deher truk-ke norom chanani nangkha norom chahangkano bo wansoka je tai bini langma hanglaka tai nongkhori manglaka oroni hingnai bini langmano bo asa kringnani nangkha tai arangsak je sakaono rogoinai bo wansonani nangka nani di ini ang raja orang sairi sarok beseke dam tongmani orang sairi sarong ni logiwo bororok beseke lup nangani orang sairi sano ajilai tai orang sairi sano ni baginyo boromuncu beseke thilai thanglai tong tai ini anu orang sairi sasudu ini anu tui thopsa tai mai khosru sarimia hnengai orang sairi sarno bo potungani nangkha ta he kurote keno bo thuisinai saimanani nangka tai bo tamo khlaisinai bo siri khogi bo buikhnaliya tai bono basiri manai bo kebo karikya tai bo bahne dugar khlogi maliya tai ajora hangkano oraja bo thuisinai bo saimangka tai saimang hangkano bo kaisa pathor nawinai bo dewalo sinani jengkha tai bo kuno moteke pathor bokham makhoi thanginai bo dewalo sinani nangka sung jotono rangsai risano torjagu tai torjak mani bisingo tini ano rangsai risa tui thopsa kharimalia tai mai thopsa sarimalia hningai bo dewalo sikyangkano bo thunani nangkha tai hakeno din onek balogoi tongmani nangkha balogoi tongkhono yang montri tamongkha je raja no rutuk sani rutukise maliang ko raja heke thikya heke kamakha je jene kono ungkha din balogoi thaka hningai bo o montri o rangsai risa je huiri mani abono mucho manjagene bini yago je sabi tongmani abo baike bo khulogoi nanyani bagai bo bolong bukha phanyani nangka tai bolong bukha khangkano bo khulogoi be nani kya khulogoi nani hengke bisingo thangnai je raja no kthei kosoke manani nangka tai rasmehlo phainai jotto senapoti rok jotto sonya rok phaibenai kuthumlai phelebenai je hakorni nok rangsa risa toman jagao phalenyani nangkha tai phalegangar nu phanyani nangka je raja kthei mangka hnenai tai kaham ke yang nasina hingke raja pathro siklang thamani nungani nangkha je orang sai risa engka anu tei thopsa kono kharimaya tai mai khopsa kono sarimia hnenai walo pathro bage sija khlainai nungani nangkha tai jotono porlanyani bo nangkha tini ora jangkha rangsai risani lobanyo thiubo hunjanani bo nangkha কিন্তু arang sai risa ajima to belanyo kabang makna ajika belanyo kabang nongkha je bini asuk je mulloban je bini rangsai risa rok ini asake orang sai risa ni bagai je thilai thanglai inglai tonglayo tai abose tini orang sai risa pono tui khopsa bo kharimalia tai mai khopsa bo sarimalia
tai hakeno ora jabo theinani nanga jaka hinai sajanani nango khajang takote buhukjong जों जे अकथमा सिगुन सानो खनावै जों तामो सोलोंजानाय मान हंके नानि दि जों जतनो रांसा इरिसानि लगिवो रोखथालायु आइजलायनि काफ्रालायु किन्तु अ रांसा इरिसा तामो ओंखां हंके जे बरनो बासिरि मिया आबो जों काहामनो अकथमानि बिसिंतिके जों बुजिनानि नांगौ जों जतनो रांनि बागै रिनि बागै जों जतनो कबर खालायनाय हेगा बोथारलायो तकथारलायो अ बाहिरखौ जों नुजानानि नांगौ किन्तु kaham ke busi tangang ke je orang rirok je rangsa risarok bokun kuno sugya tai baksa hangke je o rang pusani lob ma baike je anda hai ke nu yang i tango je bo sudu rang pusamangsa nungnani nango tai nijini tako buku rono suduno bo bothari payo hai ke podre pod ngwanyani nango abo tamni bai hingke sing lob ni baginyo khajan tahote buhuk jong norok anokot mana nugunyai muta-muti saimangkana je rangsa irisa tamo जों kaham ke busi tangke जों rangsa irisa no torje oi je tongoi tanglanyani je oro sungga sungsaro otisni bagi phayu hunjago tai salsa salani bagi phayu hunjago जों dinoro kaham gerke tongoi tanglanya nama jago tini nini ani hninyai jolilanya nango tai rangsa irisa jaga jumi selanyani nango tai जों oro no parni bekhabo tanglanyani nango ni bo sajanani nango Hasil tahu tebuk sonor kahno pusima kena ano pot mana kena woi jerang sai risano hamza genya sing kunu dino sini lang mawo je suk santi tong imia tai sing suk santi tong ani hengke sing jotono tahu buku kayak bore hamza nani nang nai hari hengke ini nih bagai asunung siteng nor tebuk kaham ani yo je kobro pot ma nanya nih musong kenor like comment share dan subscribe lagi kanya bagi tapok di ini nih bagai asunung siteng nor jotono kaham tong di jotono hambai tai kulum baca